Haino hai lamsogo ani channel o bayapsong, puilano ang norokno hambai rwnani muchungo. Tamni hwnkhe ani channel o video rok riwi manyani bagwi ani channel down kwlai thangphano norokni hamjakma bai tei waisa norok tisamani bagwi. Ang abono chaitoknai norokni bagwi video rok choyawi riwi tongnani bagwi. Ao himdi khe tini kaisa kothoma o chwng thanglai phinai. Kok kolok saya karwi waisa baino chwng kothomano no khwnawi nailaisinai. Norok khwnawi tongdi puilani simi paithak jora. Ao o kothoma wngkha Nobin bai Joyani. Nobin wngkha gwnang family ni tei Joya khe bigra family ni. Nobin gwnangni bwsa wngphano borok kaham, khairoknai tei maya chanai borok. Joyani khe bupha kwrwikha. Bo chwrai phuruno bini ama bai bini babu kaklai thangkha. Joyani bahanokjwk khoroksa tongo, Khumsarik. Borok bini ama baino tonglaio. Nobin Joyano bupha kwrwi tei nukhung choliya nugwi khairokjagwi bono hamjagwi thango. School life ni simino borok hamjaklaio. Joya bono swngo, "Naidi chwngle bigra tei ani babu bo kwrwi. Nwng si ano gosi phano nini ama babu song ano gosiwi da nano?" Nobin kok kiphilo, "Ani ama babu goda gosi gosiya, abo ang nainani thangya. Phiya ang nono hamjago, nwng baino kaijaknai. Haiphano ani ama babu je ang hamjago, bono no borok bo gosinai," hwnwi. Joya sapiro, "Ang le kaijak phuru nono kunu manwi rok rohorwi man glak." Nobin sao, "Ang ba nini manwi khwnwi no nugwi da hamjak, nono se hamjago, nini hamjakma man kheno wngo, ang tei mungsa sanya," hwnwi. Joya teibo swngo, "Nwng ano lama ordego khibiwi kwlang khe le?" Nobin sao, "Ihi khibiya, ang nono no hamjago, nwng baino bwsa mannai, nwng baino kaijaknai, ani diary o nono twi imang nukmani bebakno kothoma swijak," hwnwi. O kokno khwnawi Joya tongthokni muktwi kwlaijago. Bo bwkha bising bising hino, "Ang hai khe bigra tei bupha kwrwino se ani chwla aswk khe hamjago, ang bono manwi belaino kwpal kaham," hwnwi. Aboni ulo Nobin college kakha hwnkhe no Agartala o porinani naio. Bini bwrwino bo bai baksa Agartala o bara tongwi porinani naio. Joya swngo, "Ang boroni rang manwi aswk poriwi mannai Agartala rogo?" Nobin sao, "Nwng ta uanadi, ang no rinai. Ang nwng bai hakchal tongnani muchungya. Nwng ang baino tongwi poridi," hwnwi. Hwnkhe Joya o kok bini mano sao. Bini ama hino, "Buini rangno asawi da nwng porinani? Ulo nini chwla nono yakarwi rwkha hwnkhe lama kwcharo ayang buya ayang buya wngnai, nwng poriwi bo manya wngwi thangnai." Joya bumani kokno bini chwlano sawi khwnario. O kokno khwnawi Nobin Joyani bini ama bai kok sanani naio. Joya bini ama bai khe Nobinno kok sario. Nobin Joyani bini amano sao, "Ta uanadi ama, ang bui haiya. Ang Joyano khairogo, tei bono ang hamjago, ang bono kaham kheno pori rwnai, ang bo baino kaijaknai, ang bono kunu dino phano khibi glak," hwnwi. Hwnkhe Joyani ama bo tai tamo khlai sinai, rang kwrwini jorao chwla pori rwnani gosiwi tongo hwnkhe bobo gosiwino paikha. Abo hai kheno Nobin bai Joya kwnwi bara tongwi pori laikha. Aboni ulo Nobin kaham kheno borokni college rok paikha. Nobin MA khlaio tei bini bwrwi khe B.Ed khlaikha. Salsa Nobin phuji sujagwi kwchaui thangkha, hwnkhe bo phujini bagwi phatar hasteo thangnani nangkha. A jagao bini posting kwlaikha, hwnkhe o kokno Joyano sakha, tei Joya bini o kokno khwnaui uanajakkha, tei bini amano saui khwna rwkhe bini ama bo belai kheno uanajakkha. Hwnkhe Nobin phatar hasteo thangwi paikha hwnkhe no Joyano pogwi thangsinai hwnwi Joya bwkha bising bising uansugwi dukhu nangjago. Joya kabwi sao, "Tabuk khe chwng ma kaklai sinai hai da? Nwng ano pogwi thangglak na bwle?" hwnwi. Nobin Joyani mokolni muktwi nugwi sao, "Nwng ta kapdi Joya, ang nwng bai taklaino kaijagwi painai, nwng tumungno ano poito chaya hwnkhe," hwnwi. Hwnkhe o bisio no Nobin Joyano kaijagwi paio. Aboni ulo bini postingo bo thangwi paio. Joyani bwkra bwkrajwk song bo borok kahamno. Bono satokya tei kunu bo hinya. Somoi somoio bini bwsai Nobin nogo suti phaiwi bo bai malai thangpaio. Aboni 2 years ni ulo Joya pregnant wngwi thangkha. A jorao Joya achomsa sori bo hamya wngwi hospital o kwlaikha. Bo bohok sajagwi hospital o kwlaio. Hwnkhe aphuru doctor rok bono sao, bini bohogo tumor kotor wngwi tongkha, abono operation khlaina nangnai. Agi swkang wngdorobo tamni doctor o saya, omo belaino bariwi tongkha hwnwi. Hwnkhe o kok Joya bwsaino sahorkha. Bwsai bono sakha, "Chwrai achaibaikha hwnkhe chwng operation khlailainai," hwnwi. Aboni 9 month wngkha hwnkhe no chwrai bo achaikha. Aboni ulo Joyano phatar hani kaisa hospital o admission khlai rwkha. Bini logio bahanokjwk Khumsarikno bo mwrwknani bagwi twlangkha. Ayang Nobin bo phuji wngmani bagwi suti kwbang manya, bo bini bihikno mwrwgwi mang tongwi manya. Haiphano salsa bihik bono call khlaikha tei malainani bagwi. Nobin bihikni kok bai malaikha. Aphuru Joya bono kaptwtwi sao, "Nwng ang thwimani ulo alka bwrwi bai kaijak phinai da?" Nobin bihikni o kokno khwnaui hino, "Tamo samaya kokrok nwng saui tong, amo hai ta sadi," hwnwi. Phiya bini o kok bono swngmang tongmani bagwi Nobin ma sao, "Ang nono simino hamjago, ang nwng thwi thang phano ang kebo bai kaijagwi man glak." Joya hino, "Ihi nwng ma kaijaknai?" Nobin sao, "Ang kaijakya." Joya sapiro, "Nwng kaisa swmai ma rinai, bui bai kaijakya phano jodi ang thwi thangkha hwnkhe nwng ani mwnaino ma nanai." O kokno khwnaui Nobinni bukhugo kunu phirokmung kwrwi, bo kha dukhu nangjakma hai khe mogwi tongo. Phiya Joya bono swngmang tongo. Ulo Nobin kabwi sao, "Ang nono karwi sabono bwkha riui mannai, nwng hai khe ang sabono bwkha mannai?" Joya sapiro, "Ang thwima ulo ani mwnaino nanai hwnwi swmai ma tangnai, nwng ano hamjakha hwnkhe. Nwng jodi omono gosiui mankha hwnkhe, nwng ano hamjakmani mari, ang orono poito chanai." Aphuru khe Nobin Joyani kokno naui bini yak romwi bo kaptwtwino o swmaino ma gosikha. Aboni ulo Joya bini bahanokjwk Khum Sarikno bo swmai tang rikha, "Ani bwsano nini bwsa hwnwi ma gosinai," hwnwi. Bini bahanokjwk bo kaptwtwi kheno swmai tangkha. Aboni saltam tongkha kheno Joya thwi thangkha. Abo hai khwlaino Joya bai Nobinni kothoma o jagao paikha. Hwnkhe bayapsong, norok tini Joya bai Nobinni kothomano bahai wngjakha, norok comment khwlai sadi. Ao, kwnwi hamjak laimani, kubui hamjak laimani o bebagono paithago hwnkhe dukhu tei kaklaimung se wngo. Obo haino, obono hino love story, omono no hino hamjakmani kothoma. Ao norok tinini video no chajagwi tongkha hwnkhe share khlainani ta pokdi tei comment khlaidi, tei je ani channel o kwtal wngwi tongkha hwnkhe norok subscribe khlai nadi. Omo hai khe norok teibo ani video rokno mannani bagwi. Norok jotono kaham kwrwngno tongdi. Hambai.